Alexandre de Pierre. Telen to ɓe inna Alessandro Del Piero, anndi ko gootun. A aray e ley koy Europe, haa gasa, sa iwi honno wiyetee Belgique, a naati e honno wiyetee Allemagne, yi'a tawa binndi plaque ji ɗen fof change, jooni koye haala almare nde winnda. Ɓe fof maɓɓe hiɓe nanindira haala maɓɓe. Ɓe fof Angela Merkel wolay anglais, Macron fayda mo waawi anglais ɓuri français. Kono si tawii o arii Angleterre, teddingol haala makko, haala Faransi kan, ko français o wowlata. Hara le mo waawno wolde anglais, o faamondira e ɓeya. Donc, ndaaree ɓee ɗoo ko heeferaaɓe, kono ɓe bunngiri haala maɓɓe kan, hiɓe teddini ka. Ndaaree no ɓee ɗoo gerdi haa hay ga'i men ɗin gasaynooɗi winndude gannde maɓɓe ɗen e haala men kan, haala Afrik, jonna Afrik valeur, sabu defte ɗe ɓe winndata ɗen haa gasa, portooɓe ɓen kujini ɓe, tawi ganndal maɓɓe ngal fof ko ɓe yuppi ngal ko e haala français ɓen, haala français kan ƴawi ka anndaa, ka yiɗaa, haala maɓɓe kan kamɓe tawi anndaa. Par exemple, wona Léopold Sédar Senghor. Léopold Sédar Senghor, defte ɗe o winndi ɗen fof e poésie ji ɗi o waɗi ɗin fof, hara ko e haala africain o wanno, hara en ɗum no jonni Afrique ɓantal. Wono Ceerno mo Monénembo, hannde c'est l'un des plus grands écrivains africains. Ko o winndi kon fof hara ko e Pulaar o winnduno, haray no yimɓe ɓen anndirayno Afrique, anndira Lagine sabu makko. Wono Camara Laye, wono Alioune Fan Touré en. Ɓee ɗoo fof, les grands écrivains français, ƴettuɓe ganndal mum fof, programme mum fof winndi, e des grands écrivains africains, tawi ko e haala njanana ɓe winndi. Ɗoo sika ko fii honɗum waɗi si France no dépensa milliards ji, milliards ji euros fii francophonie e wurnitugol haala maɓɓe kan? Ɗoo sika ɗum ko nii tun. Donc, ɓay haray fof woltaako ɗoo, en tongata honorable ɓe duwa ƴettude konngol, haray mi daroto wa ɗoo, ko anndingol en tun yen teddin haala men kan, ko parce que ko haala ka goɗɗo wowli kan, o waawata fensitirde ko o faalaa fensitirde kon. Allah daali, "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi." Men nelaali nelaaɗo haa hannde si wonaa e ɗemngal yimɓe makko ɓe, wawa si goɗɗo wi'ay, "Limaza?" O wi'i, "Li yubayyina lahum." Men nelaali nelaaɗo haa hannde si wonaa e ɗemngal yimɓe makko ɓen tigi, fii yo ɓannginan ɓe. Menen mawɓe adiiɓe men janndude, ɓe o wiyetee Adlam e ɗum ɗo e ɗum ɗo, menen hari ko menen adii janngude Pulaar. Parce que menen ko El Hadj Bella Doumbouya en adii men jannde Pulaar, ancien diplomate, ancien ministre depuis tan fewndo Sékou Touré. Ɓay ɓe jannii men Pulaar ngal haa gasi, ɓe waɗoyi concours on, komirato ma on fof ko mi wonno premier, ɓe jonni lan jannugol ka quartier amen Koloma. E honno wiyetee jiwo taaniraawo maɓɓe janngoy France fii yultindirgol haalaaji, tawi ko linguistique, haa o heɓi doctorat makko on. O ari himo mantanoo ɓe, o inni Soro wina, wo kala ko wiyetee fii haala kan, firtugol haala. Hannde mi heɓii doctorat mum, mi waawii ɗum ɗon, mi hunjike. Mawɓe wii, "Fus a waawaa, mi lanndoto ma goɗɗum e haala maa kan tigi, ta a waawataa lan wolande français." O inni Soro kan alaa. O inni o alaa mo anglais mo wolto mo mi addantaa on e français. Alaa mo espagnol mo wolto mo mi addantaa on e anglais. Ko doctorat mi heɓi, mi inni on Sorbonne. Mawɓe wii gasi, jooni ko honno ketum wiyetee e français? O jogiiɗo doctorat Sorbonne non deƴƴi, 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 haa wo honno wiiɗon Soro, ɓe inni ketum. Tawi o anndaa, ɓe inna yaw jannga kadi seeɗa. An e hoore doctorat ma on. Donc, so ndaari littérature française on, ma o ndaari vocabulaire français on, o yi'ay toon mooji goo taa ko mooji meɗen, ɗi ɓe, par exemple, wano, ɗon anndi boowal, boowal, ɗon anndi e français ko boowal ɓe wiyata? Ko wiyetee le boowal, pluriel ɓe inna les boowes. Ko parce que boowal a jinna e Europe on to, ko honto yiyata boowal? Donc, ko wawɗaa innde mum, ko ko yiiɗaa, ko woodi kon. Ko a woodaa kon, ɗa waawi anndude no wiyetee. Par exemple, onon ɗoo fof, ko hombo waawi e wiide ko honno fenêtre wiyetee e honno wiyetee e Pulaar, fenêtre? Alaa hay gooto waata wi'ude ko honno fenêtre wiyetee e Pulaar. So a waawi non miijitaade haa gasa ɗumanno. Ko fii honɗun? Ko parce que cuuɗi ɗi finɗen tawɗen mawɓe men ɓen no darna Fuuta ɗin ɗi alaa fenêtre. On faami? Donc, wona Soso ɓen, Sa inni ɓe ko honno fenêtre wiyetee, ɓe inna wundari. Ko anglais, ko window. On faami? Alaa. Donc, sa perdi haala maa kan, haray a perdi ko ɗuuɗi. Donc, haray mi weltanike jamaa on fop, mi weltanike e ustaadɓe men, koohooɓe men tedduɓe, semmbinirɓe jonnde men nden sabu seenagol maɓɓe, e responsable ɓe men e politique on ɗoo ɗen, haa hewti miñiraaɓe e première dame on ɗoo ɗen, e fop muuɗum weltanaama, e weltanike président Adama Barrow, e mo tata ko kamɓe wirni tumbondiral ngal ka maɓɓe wona, ka leydi maɓɓe wona. Hannde ko menen juulidi juma. Ko sifa ɗum ɗoo labaa, ko ɗum foti. Si Allah subhanahu wa taala okkiima martaba, okkiima teddungal, okkiima laamu, tippitoɗaa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam alaa ko o heɓaali, alaa ko o heɓaali. Ɓay non alaa ko heɓaali, Allah daali, mi okkiima Qur'an, mi okkiima kala moƴƴere aduna e laakhara, tawi hannde kadi Allah ko huunde wootere pet hulani mo ko watta o townito. Ko ɗum wasi Qur'aana wi, "ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم." O wi, "واخفض جناحك للمؤمنين." Mi yi'i e président Adama Barrow yankinaare tippitaare e yiɗugol diina e yiɗugol jamaa on. Mi weltanike président Adama Barrow e équipe maɓɓe on fop. Haray mi duwanike ɓe, mi duwanike leydi Gambi nden. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.